las spreagadh is time beat. A couple of very on beat. Chur an cabin studio tús le Ranganna Gael-Rap I gnocht na híne túisceart thurcaí le deireanaí. Agus éimar aim acu amhrán rap agus hip-hop a chuma as gaeilge. Is rálum rapúil tá as gaeilge. Scríb mé versa balla has a cabin. Is bralum an cabin studio, maar is féidir leat a bheith aon den stocin. Taréis an Ranganna Gael-Rap be ceolcurm olmhór a gcuin an gcór seachtain na gaeilge. Bhuel atá a long rinne ma ceann. Is málam rap tá éacht pointe amach nóair atá rap is scríomh agam. Bíam an seo chun takeíocht a thuairscaigh na daltaí óga agus na lads óga bhfuil ag gurí Gael-Rap a dhéanamh. Ó taobh gaeilge de, ó taobh ceol de, sais cadan bhfuil spéis acu ó taobh an rap de agus conas gur féidir linn é sin a chur isteach chuig an gaeilge chumá. Tá sé speisialta den na fáistí tá an deis acu ní ar nó siúmaranga ach a chuid pásantacht agus a chrochíochta a léirú. Sa dá hange, ní bhíon triblo rán má bhíon beganí bear lán ach bhíon a stúrú na páistí chun an riamh agus an crack a aimimsú sa gaeilge. Ba na Ranganna Gael-Rap ar siúl ar feadh seachtaine, agus curfar fáilte ribhlína óga idir gemlína díis agus ghábhlín déag díis ag na Ranganna. Conor O'Donnell Nuacht, Aip Cúla4, Cnocht na híne, chathair chorcaigh.